Phuloni Krishna Hotel along kecho ahormu along inghan kelongpon. Kecho ason amung anke ingthirjir nangji. Jongsi kopine keheno ahormu mate kasa-ur ahormu chopon longdet pulote monit a-ok apran nahokdet ta thek mate kopisi akeso cholonglok ta thek. Lasonsi pini niphai Vosik niphai 29 arni Uttar Borbil Outpost keparlo Phuloni ahithi along Krishna Hotel pu along kecho ahormu mate along pen aketer mate kangthirthe ahormu kelongpon. Bangso ahormu kelongpon lake pini Karbi Film Society atum Krungsa Amei kangnipon ahut kecho ahormu kacheronponbom ahutsi inut Budho Singh Hanse News First apherangke abang kecho ahormu along inghan longponloklo. Bangso ahormu ke-endam lake Krishna Hotel along pen pu pachinipon. Bonta pherangke atum Krishna Hotel along an kahumri dam ahut ahemphu-vek atum adim pen kat-et amat birta kangthim along ponpedetlo. Lasi labangso alam aputhak kethe kiding atumsi ingsaipon asonte mo ephrang kevangji arni ke labangso hotel along lapuson kasa-ur ahormu jorpon haihelo. Labangso aputhak jasemet Phuloni Centre Town Committee atumsi tongsekot pen kelang choridam akenangsot bidonglo. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. So him nangkipi along abang neli itip kecho pen sangti heje put ason chetheklongsi neli langlo, amatsi dak inghan nangpleng sitame neli thekponlonglo. Laso ajoinesi pini dak Krishna Hotel along nelitum nanghumri nangkoklo. Lasi ahormu sitame lahenlo jo, dak inghan achep do, apamu ke hadak pen ke inghan nangpleng adolang, amatsi dak nelitum kepaklang pen amatsi hala dak dokani abang ke, hala ahemphu abang varphit lasonsi non neli thekponlonglo. Lasi neli isi dak Phuloni Town Committee Chairman lapen dak Phuloni along member do-an, la Municipal Board member do-an, Ward Commissioner lapen do-an la kethe kiding atum aphan isi choningri kangtung ke lalo. Je ilitum dak Phuloni ahithi along kepaklar nangji ke abang kenangsot lang, lasi penang an hotel ke lason unhygienic lapusonsi nelitum thekponlong kai sitame, same longponpe, lasi pini abang kelongponlo, athe ke lagi isi pen kopailo, lasi lason hotel abang ke nelitum prapjin pen ingkir klingsi nelitum abang ke pini mangponlo. Lapen la Town Committee Chairman alangli dak Moja Ronghang sitame prapjin pen labangso adim along nanghumri pen labangso adim akular abang kangkir thipji aphansi nelitum pherangke hoi pen sitame choningriponlo.